Glava 35. Još govori Elijuv i reče: Misliš li da si pravo rekao, moja je pravda veća od Božije? Jer si rekao, šta će mi pomoći, kaka će mi biti korist da ne griješim? Ja ću odgovoriti tebi i drugovima tvojim s tobom. Pogledaj nebo i vidi. Pogledaj oblake kako su viši od tebe. Ako griješiš, šta ćeš mu učiniti? Ili ako se umnože bezakonja tvoja, šta ćeš mu nauditi? Ako si pravedan, šta ćeš mu dati? Ili šta će primiti iz ruke tvoje? Čovjeku kakav si može nauditi tvoja zloča i sinu čovječijemu pomoći tvoja pravda. Vapiju od velikoga nasilja kojima se čini i viču na ruku silnih. A nijedan ne govori gdje je Bog stvoritelj moj koji daje pjesmu noću. Koji čini, te smo razumniji od zvijerja zemaljskoga i mudri od ptica nebeskih. Tamo viču s oholosti zlih ljudi, ali ne bivaju uslišeni, jer Bog ne sluša taštine i svemogući ne gleda na nju. A kamoli kad kažeš, ne vidiš to, pred njim je sud, čekaj ga. A sada, čim te gnjev pohodi, nije ništa, niti je gledao na sve što si učinio. Zato Job na prazno otvara usta svoja i bezumno umnožava riječi.